Sean bienvenidos a un nuevo video y en esta ocasión analizaremos las relaciones de proporcionalidad. Para empezar, ¿qué es una proporcionalidad? La proporcionalidad se considera aquella relación que existe entre dos cantidades y el objetivo de esta relación es repartir o distribuir de forma equitativa. Es decir, que esta repartición se tendrá que hacer en la misma proporción. De ahí el nombre de relaciones de proporcionalidad. Por otra parte, a las cantidades que van a formar la relación de proporcionalidad las vamos a llamar magnitudes. ¿Y qué es una magnitud? Pues una magnitud es todo aquello que se puede medir. Las relaciones de proporcionalidad las utilizamos en nuestra vida diaria más de lo que nos imaginamos. Por ejemplo, número de lápices se relaciona con el total a pagar por todos ellos. Otro ejemplo sería el número de personas que trabajan en una obra se puede relacionar con el tiempo que tardan en terminar dicha obra. Asimismo, un número de manzanas se puede relacionar con el número de cajas que se necesitan para almacenarlas. Estos ejemplos anteriores se les conoce como relaciones de proporcionalidad, ya que es la relación de dos cantidades o magnitudes para que sean repartidas en una misma proporción. Para plantear una relación de proporcionalidad es necesario realizar una tabla de datos en la cual se tiene que ejemplificar la relación de magnitudes. Existen principalmente dos tipos de proporcionalidad. Una es la proporcionalidad directa y otra es la proporcionalidad inversa. Y analizaremos las características de cada una de ellas. Y empezaremos por analizar la proporcionalidad directa. Como observamos en el ejemplo, tenemos una tabla con dos magnitudes. Una magnitud es el número de paletas y otra magnitud es el costo total de esas paletas. Y esta tabla nos ayudará a plantear la relación de proporcionalidad. Y ya que estamos en la proporcionalidad directa, una de sus características es que si una magnitud sube, la otra magnitud también aumentará. Así como también, si una magnitud disminuye, la otra magnitud también tendrá que disminuir. Esa es la característica principal de la proporcionalidad directa. Y volviendo a nuestro ejemplo de proporcionalidad directa, si compro una paleta, pagaré 5 pesos. Si compramos 2 paletas, pagaremos 10 pesos. Si compramos 3 paletas, pagaremos 15 pesos. Y si compramos 4 paletas, tendremos que pagar 20 pesos. Como observas, entre más paletas compremos, más tendremos que pagar. Por lo tanto, es una proporcionalidad directa. Otra característica de la proporcionalidad directa es que si yo divido las magnitudes, por ejemplo, 5 entre 1 es igual a 5, 10 entre 2 es igual a 5, 15 entre 3 es igual a 5. Observa que al dividir cada par de números, cada pareja de números, el resultado será el mismo.
Y esa es otra característica de la proporcionalidad directa, que al dividir cada pareja de números el resultado va a ser el mismo. Y a este resultado lo llamaremos constante de proporcionalidad directa. Y a su vez, esta constante también la podemos representar K minúscula. Y esta constante de proporcionalidad me ayudará o la utilizaré para hallar valores futuros en mi relación de proporcionalidad directa. Y es así que para este ejemplo, la constante de proporcionalidad será igual a 5. Y de aquí obtenemos la tercera característica de una proporcionalidad directa. Ahora, si yo quisiera saber cuánto pagaré por comprar 23 paletas, utilizaré la expresión algebraica de la proporcionalidad directa, que me dice que el valor de x es igual a el valor de y multiplicado por la constante de proporcionalidad, y procedo a sustituir, donde x es el valor que no conozco y quiero encontrarlo, el cual obtendré multiplicando y, que son las 23 paletas que compraremos, por la constante de proporcionalidad, que es 5. Y multiplicando 23 por 5, obtengo que x es igual a 115. Y eso quiere decir que si queremos comprar 23 paletas, tendré que pagar 115 pesos. Y esta expresión algebraica de x es igual al valor de y por la constante de proporcionalidad, que me ayudará a encontrar valores futuros en la relación de proporcionalidad directa. Ahora procederemos a analizar la proporcionalidad inversa. Y su principal característica es que, como observas en el ejemplo, si una magnitud aumenta, la otra magnitud disminuye. Y también puede ser al contrario. Si una magnitud disminuye, la otra magnitud tenderá a aumentar. Y la otra característica de una proporcionalidad inversa es que si multiplicamos parejas de números, por ejemplo, 1 por 60 es igual a 60, 2 por 30 es igual a 60, 3 por 20 es igual a 60 y por último 4 por 15 es igual a 60, estaré obteniendo la constante de proporcionalidad inversa, y que también se representa por la literal K, que, como recordemos en el ejemplo de proporcionalidad directa, nos ayudará a encontrar valores futuros. Y la constante de proporcionalidad inversa de este ejemplo será igual a 60. Y esto nos lleva a la expresión algebraica que me representa la proporcionalidad inversa, que es el valor de x es igual a dividir la constante de proporcionalidad entre el valor de y. Por ejemplo, si yo quiero saber cuántos días tardarán en hacer la obra 6 obreros, procederé a utilizar la fórmula, donde x será el número de días, el cual es el valor que no conozco, y será igual a la constante de proporcionalidad 60 entre el valor de y, donde y es el número de obreros, que es 6. Y el resultado de dividir 60 entre 6 es igual a 10. Y eso quiere decir que el número de días que tardarán
6 obreros en terminar la obra será de 10 días. Es así que he mostrado las características de la proporcionalidad directa y la proporcionalidad inversa. Si aprendiste algo nuevo, no olvides suscribirte al canal y regalarme un me gusta.